Hnangv naaic, yie wuov yie gorngv deix waac buangh meih mv baac yie zuqc wuov faam fuqv wuov. Dorh mbuo daaih gapv doic nor maah. Lov mienh muoz, ih hnoi duqv da'nqaang naaiv daaih wuov aamx camv nyungc nyei, ih hnoi aamx fangx camv nyei lorqc, aamx ndau wuov video. Baengh orn yietc zungv mienh muoz doic oc. Ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei 4 hlaax 14 orqc, nduov wuov aengx kuv hnoi kuv ziangh hoc yie mbuo taux naaiv buangh jienv yietc zungv mienh muoz doic mbuo yie naaiv nduov wuov daaih maaih norm wuic zoux nduov wuov zipv wuov Tin-Hungh orqc. Mienh mbuo daaih zorqv fing zorqv sokv nor, mienh muoz doic mbuo maaih ziangh hoc caux jienv lomh nzoih daaih oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv mienh muoz bieqc daaih mangc oc. Original style. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv, nduov wuov Tin-Hungh nyei zipv aengx jiex naaiv daaih oc. Ziouc nyaam aac, nduov wuov meih mbuo mingh zouv muoc mbuo, wuov seng miangh mbuo yietc zungv oc. Liuz aengx caux jienv wuov jouh mbuo, la'uv mbuo, wuov jouh fin-youz mbuo, mingh zouv muoc mbuo, nduov wuov yiem ziangh baauh, jouh bun deix yiem horpc fai. Liuz caux nduov wuov liouh nyaanh meih yiem ba'gangx, wuov kaeqv zingh nyaam bun mbuo aengx yiem hmuangv weic daaih luangx wuov. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo aengx maaih norm zipv aengx daaih naaiv ziux daaih bun mbuo mangc oc. Deix hnoi mbuo maaih ziangh hoc gorngv deix waac daaih buangh yie oc. Yie mbuo naaic muoc wuov naaic norm muoc wuov oc. Caux diev wuov muangx zingh muoc yiem norm ngauv laangz wuov. Aengx caux meih zouv mbuo, meih zouv gouv mbuo, meih nyaanh mbuo oc. Yie meih zungv wuov meih miangh wuov meih nyaanh aac. Deix hnoi maiv ganh buatc liuz meih aengx lorz daaih, aengx korv daaih caux miangh gorngv deix waac oc, meih zouv gouv aac. Liuz aengx caux ndiev njiec taux ndiev nor, ziepc mbuo, wuov ninh nyei ong-laai mbuo, la'nyaam mbuo, meih suiv mbuo, gauv mbuo, ga'nyaam mbuo, saan mbuo, saan miangh mbuo, cengx mbuo, cengx miangh mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo ih hnoi maaih norm zipv aengx daaih naaiv, wuov ninh nyei ong-zaih daqv ninh ziux deix, ziux deix naang nor bun mbuo mingh hiuv deix mangc wuov meih zoih mbuo, meih zengv youz mbuo, gamh mbuo se daaih wuov yiem longx nyei fai haav, mv baac maaih hnyouv jangx mbuo camv nyei. Se ih hnoi duqv buangh mbuo domh nzoih maaih fing maaih sokv ziux jienv longx nyei, mv maaih zei maiv naanc oc. Naaiv nziex aac, meih yiem wuov jiex wuov, yie caux daaih norm feix mbuo naaiv. Liuz wuov ninh, liuz wuov ninh nyei naaiv dorc aac, yie se jienv feix mbuo yietc zungv naaiv oc. Yie mbuo ziux deix bun meih, bun meih mbuo mangc buatc liuz, buatc yie mbuo hiuv duqv yie mbuo jangx gorngv gauh la'kuqv mingh jangx gorngv taux gorngv bun yie gorngv meih nor naaiv nziex. Yie naaic wuov, yie naaic luangh wuov, meih ziouv dorc nyei sieqv wuov oc, mv gorngv nor dangh meih mv hiuv mv bei. Maah, ih hnoi mbuo wuov ndau wuov 4 hlaax 14, yie mbuo maaih hnoi koi wuic zipv Tin-Hungh. Maa buatc liuz naaiv yie oc, yie feix oc, yie naaiv nyic guoqv oc. Mbuo se dauh dauh nongx nyei. Maa buatc liuz maa mv dungx nzauh oc. Dinh hnoi maaih ziangh hoc yie daaih nzuonx mangc maa. Hnangv nor maah. Mbuo naaiv hnangv, gorngv mbuo naaiv hnangv. Ok, naaiv fien sorng wuov oc. Dangx Laa Hin wuov jiex Seattle bun daaih bun wuov Goiv Siouc yiem Merced naaiv, yie bun jienv ninh nyei nyaam fai miangh. Naaiv nor Goiv Siouc nyei miangh oc. Ninh tengx dorh mingh, ok. Naaiv se buatc mv koi lorqc mv baac duqv deix nzuonx ndaamv-jauv nor duqv ninh ganh nqoi nyei fai nqoi fai hiuv aqv. Mbuo dorh wuov Tin-Hungh bieqc dorngh oc. Yie mbuo tuix Tin-Hungh bieqc huaav wuov siang-miuc aqv. Yiem norm dorngx wuov lauh deix orqc. Mbuo maaih 24 norm. Geh nyei maaih 12 norm aqv. 12 korv wuov, 12 fingx wuov. Fingx maaih diuh geh. Zeiz wei yiem naaiv bieqc miuc-zorngc aqv dinc oc. Ih zanc diuh nzung wuov zipv bun Tin-Hungh bieqc miuc daaih. Mbuo ndaam geh deix naaiv dangh mbuo mingh baaix yiem ndau oc. Iu fun wei buoqc ki naaiv siou hungh nyei gengh oc. Oix mongc lingc oc zienc aac, lingc singx oc cuic. Tin-Hungh aac, kuv fingx njang fingx oix mongc ziux duqv nor yunh. Wei buoqc ki qiex naaiv siou hungh nyei gengh oc. Oix mongc lingh oc zienh aac, lingh singx oc cuiv. O, maaih hungh siou gouv wetv zaangc win loz. Haengh sic wetv juangc jiu loz daaih. Ih zanc diuh nzung naaiv mbuo Iu-Mienh nyei hungh jiex nyei nzung oc, mbuo yietc zungv zorqv jienv zipv. Naaiv diuh mbuo mienh nyei hungh jiex faaux gu'nguaaic lungh jiex mbuoqc njiec mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh se naaiv, Iu-Mienh naaiv duqv njiec. Hi, laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv oc. Say cheeseburger. Daaih jiex maiv siemv duqv mienh muoz nor. Daaih yie mv baac mbuo ninh nanv jienv nor ga'naaiv jiex haaix nyungc beiv. Zieqv duqv lauh duqv buatc oc, dorc yaac nyei oc. Yie mbuo heuc Ceng Fuqv nor, yie caux meih nyei maa-diev benx muoz, benx wuov ninh zoux muoc, yie zoux nyau. Yie saeng-lauh nyei auv wuov. O, hiuv loh. Hiuv, gorngv saeng-lauh auv lorqc, meih hiuv lorqc. Mv zuqc hiuv lorqc, dorc gorngv loz-lauh nyei maa. O, hiuv, buatc hnangv gorngv dongh nauz wuov, dongh nauz lauh, loz dauh orqc. Hnangv duqv buangh oc. Bye bye deix dorc daaih jienv maiv naaic zieqv duqv lorqc. O, naaic dorc nyei sieqv. Dorc nyei sieqv. Sieqv hov. 14. 14. O, 14 mv nangc buatc, buatc dongh nauz wuov deix. Dorc nyei maa daaih nziaauc, longx haic, longx haic. Ok, la'hiuv duqv buangh oc. Hello, duqv aqv, longx siang. Longx siang duqv buangh. Ih hnoi nzuonx buoz jienv nor ga'naaiv daaih aamx gau nzuonx mbaix buo hnoi. Tiuv daaih nongc faix nor. Mv mbaix lorqc, naaiv faix heng aqv. Ih hnoi nzuonx mbaix buo hnoi daic oc. Zaangc Singx Wei Tin-Hungh maaih weic zoih ndamv buo weic singx hungh aac cuotv nyei muonc. Hello, mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv nyei domh mienh lauh oc naaiv. Ninh duqv 4 hlaax nyeic duqv 88 hnyangx. 88 hnyangx. Naaiv yie lauh haic mv buatc domh mienh loh, ih hnoi maengc longx gau, da'naaiv buatc domh mienh, domh mienh gorngv deix waac gaax, domh mienh aac. Domh mienh haih gorngv nyei waac lorqc, domh mienh aac, domh mienh longx gau. Haiz nyei lorqc, domh mienh sic mbuo heuc nyungc, heuc Ceng Fuqv nor. Nyei gorx heuc Zanc Fuqv Zoih, nyei maa heuc Kaeqv Fin. Haih gorngv duqv mbuo naaic. Daaih fin oc. Saeng baaix saaix dangh liouh, baaix nzuonx cong-mengh lienh liz, baaix nzuonx cin fuqv maanc loqc. Cin fuqv maanc loqc, cin jiem maanc nyaanh. Benx naanc. Jangx ziangx nyei, liuz mbuo zuov jienv mbuo zuqc bieqc naaiv gu'nyuoz, mbuo mv deix zuqc bieqc. Mbuo naaic gorngv joux mangc gaax, naaiv ninh. O, naaiv ih hnoi nduov laengz zingh oc, laengz zingh mbuo naaiv nduov yietc zungv haaix dauh se yiem haaix norm dorngx, se yiem Portland haaix ndau oc, Seattle haaix ndau, Oakland haaix ndau yietc zungv daaih. Ih hnoi naaiv yie mbuo gorngv dorh naaiv nduov, naaiv nduov Tin-Hungh ninh bieqc nduov miuc, bieqc norm ih zanc norm naaiv miuc naaiv oc. Ih zanc yie mbuo zoux duqv norm miuc daaih mv hlo naaiv faix nyei, mv baac yie mbuo zoux ziangx daaih ih hnoi, zoux ziangx daaih nor, ih hnoi naaiv yie mbuo dorh nduov Tin-Hungh caux kuv fing caux nduov feix koiv, nduov feix koiv luangh hungh ninh mbuo dorh daaih bieqc naaiv buov hungh aqv. Nduov laengz zingh mbuo zuangx mienh daaih, daaih houc ninh. Mbuo houc liuz mbuo yietc zungv dauh dauh gorngv mbuo maaih fing maaih sokv ziux. Ih hnoi ninh aengx nduov kuv fing dorh daaih bun fing mbuo yietc zungv, yietc zungv dangh mbuo yietc zungv duqv fing aqv, mbuo yietc zungv zorqv fing daaih ziux jienv mbuo hmuangx doic mbuo nyei nduov ครอบครัว dauh dauh nduov longx, dauh dauh longx. Laengz zingh. O, mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv wuonh nyaanh ninh liepc duqv norm miuc daaih, se Tin-Hungh gorngv mbuox ninh heuc ninh, mbuo mienh oix zuqc lomh nzoih hnamv doic, oix zuqc tengx doic. Yie mbuo liepc duqv norm gorn-baengx daaih, yie mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic mv dauh naaiv yietc dauh sai ong oc. Yie mbuo dorh daaih zoux yie mbuo nyei ziouv, tengx yie mbuo caangh laangh hnangv gorngv mbuo fiou zienh gengx singx nyei jauv, mbuo yiem go yiem fatv yiem njiec ndau Meiv Guoqv naaiv, gorngv mbuo yiem haaix ndau yaac mv benx nyungc, yie mbuo maaih jienv phone number lo haaix nyei, hitv deix meih mbuo gorngv haaix dauh qiemx zuqc nyungc aeqv, mbuo gunv korv daaih oc. Yie mbuo liepc duqv norm gorn daaih, laengz gorngv wuov bun mienh muoz hnamv mienh muoz bangc. Liemh meih mbuo mienh muoz oix zuqc, meih mbuo gunv daaih. Ih zanc naaiv maaih i dauh naaiv, yie mbuo nyei sai ong oc. Mv dauh naaiv yaac deix naaiv yie mbuo yietc zungv mbuo sai ong oc. Ih zanc naaiv yie mbuo maaih nduoh dauh, liepc duqv maaih nduoh dauh gorngv fiou zienh gengx singx nyei jauv tengx doic. Oc, nyungc se hnangv nor oc. Liuz naaiv wuov Tin-Hungh koi gaengh bun yie mbuo gorngv. Mbuo lomh nzoih oc, baac ih zanc diuh nzung naaiv, wuov, maaih zipv Tin-Hungh koi gaengh daaih mangc mbuo yietc zuangx yietc bung. Sin Tin-Hungh maaih weic zoih dangh mbuo weic sin hungh cong-mienh. Haaix gorx maaih fiev maaih daaih bungx horc, bungx daav taux naaiv dauh zuiz buonc o, naaiv nzoih. Laengz zingh oc. Yietc zungv zipv Tin-Hungh cuotv ga'nyiec, gorngv ziqc gaengh mangc gaax mbuo yietc zungv Iu-Mienh fun-faqv. Duqv mi'aqv doic. Duqv. Sieqv niaa. Oix jienv mienh lui hniev niaa. Maiv zeiz ni. Buatc mbuo nyei nangx lauh haic, mv baac mv duqv buangh mbuo. Ih hnoi maaih ziangh hoc duqv buangh mbuo. Yiem Seattle daaih lorqc. Maaih fing maaih sokv nziux jienv nduov, Tin-Hungh beu jienv mbuo, Tin-Hungh zorqv mbuo daaih gapv doic, zorqv mbuo daaih nduov, dorh mbuo daaih gapv doic nor maah. Doic yiem Seattle daaih heuc haaix nyungc doic aqv? Yie heuc Naaiv Fongc aqv. Naaiv Fongc. Deix fiev yiem naaiv Bienh Zorngh. Fiev phone nyei ong weih daaih oix longc gorngv ninh mbuo nyei phone haaix zanc lorz. Mv mangc gaax mv zaqv aqv mv baac. Mbuo aqv doic loh. Maah, naaiv yie yaac ih hnoi yie daaih maa gorngv heuc yie daaih naaiv, naaiv gorngv deix waac bun maa mbuo, maa mbuo baac oix yiem wuov haav Janx-Taiv, yiem wuov jiex daaih luangx maa mbuo, wuov buoqv youz mbuo, wuov buoqv fun mbuo mangc gaax mbuo yietc zungv nongx nyei fai. Ndau wuov juoh-zou mbuo, juoh-fin mbuo, ga'hitv nyaam mbuo lo haaix mangc gaax mbuo zungv nongx nyei fai. Deix hnoi mbuo aengx cuotv YouTube daaih bun deix yie mbuo oc. Liuz aengx gorngv taux yungz yie nyei maa. Yungz yie nyei maa wuov ngaanc ba'gaangx wuov, mangc gaax maa meih se nongx nyei fai. Ih hnoi mbuo daaih naaiv Bienh Hungh zipv, ndau wuov yienc daaih a'hmuangx koqv caux maa gorngv liuz waac, ndau wuov maa mbuo gorngv mv buatc yie mbuo fangx nor, mv nzunc naaiv ndau wuov naaic dorngh youz ninh ziux daaih maa mbuo yaac buatc naaiv lorqc. Ndau wuov haaix ndau yaac cuotv, haaix ndau yaac zuov nzengc. Gorngv nzengc njiec mbu'naaiv mv dauh naaiv, ndau wuov guv zanc wuov dauh oc maah. Mbu'naaiv tov laengz zingh. Ndau wuov, o, yie aengx gorngv dien, ndau wuov yie buoqv gou, ndau wuov ninh nyei gouv-naix mbuo, gouv-muangx mbuo, ndau wuov ninh nyei gouv-dorn mbuo, gouv-faam mbuo yietc zungv yie naaic ba'gaangx laangz mangc gaax mbuo se nongx nyei fai oc. Dinh hnoi mbuo buatc liuz mbuo fangx gorngv aengx gorngv deix daaih mbuox yie mbuo oc. Gouv aac, nauc laai mbuo, laai miangh mbuo, nauc ndau wuov zanc miangh mbuo, ndau wuov gorngv nzengc njiec mbu'naaiv tov zuiz camv oc. La'hnyauv duqv aengx dorh mbuo nyei fangx. Mbuo buatc mienh muoz yiem go. Yiem go nyei buonc haaix duqv daaih fih hnyangx mingh hingv haaix daaih daaih oc. Aa, mienh muoz aac, nqemh daaih njoih mbuo oc. Njoih mbuo gaax mienh camv gauh aqv, da'hnoi nzunc mbuo duqv nzoih daaih nziaauc oc. Mbuo baaix. Naaiv wuov fing, fing nyei sou, ninh mbuo lapv jienv fing, lapv jienv fuqv. Ninh gu'nyuoz ninh mbuo Tin-Hungh jamc norm jaax gaax bun jienv mbuo liuz, mbuo dorh jienv siou jienv mbuo maaih fing maaih sokv, mbuo mv zuqc zuoqc wuonh oc. Fu'jueiv dauh dauh mv zuqc zuoqc wuonh. Tov faix mbuo maaih fing sokv nyei, da'nzie jienv mbuo mingh zornc nyaanh yaac duqv, mingh haaix ndau yaac, ndau wuov kuh yiem kuh nyanc nyei, baengh orn nyei. Norm naaiv bun jienv meih fu'jueiv, haaix dauh yie mbuox haaix dauh siou, dorh mingh an jienv, mbuo gorpc jienv an jienv mbuo nzomc dauh fai an mbuo coux, an jienv mbuo dorngx, mbuo fing, da'lorqc laanh mbuo bueix dorngx naaic gauh yaauc. An jienv liuz fing ziux jienv mbuo nyei, ziux jienv dauh mienh. Bun naaiv Tin-Hungh nyei fing ziux jienv dauh mienh liuz ninh maiv zeqc naanc aqv. Liuz maaih nyungc heng sic, hniev sic daaih aqv, mbuo maaih fing zuqc ninh guangc nyei. Naaiv tengx duqv mbuo camv nyei. Mangc gaax hnangv nor. Ih hnoi naaiv yie mbuo ga'naaiv norm Tien Waangh nyei miuc daaih liuz, ih hnoi ninh mbuo kuv fing aqv, bun fing caux jienv oc. Liuz yietc zungv mienh muoz zorqv naaiv ninh mbuo, naaiv ninh mbuo heuc fing nor wuov. Liuz nor yietc zungv nor wuov, ih hnoi mienh muoz daaih zipv Tien Waangh njiec daaih liuz, bieqc wuov jiex miuc gu'nyuoz mingh liuz aqv, ih dangh mbuo cuotv daaih buang waac mbuo, ninh mbuo ih zanc ninh mbuo bun jienv fing aqv. Haaix dauh daaih aqv, bun ninh mbuo yietc dauh yietc dauh bun jienv mingh, dorh nzuonx mingh houc mbuo nyei maengc. Naaiv mbiauh naaiv ninh mbuo zoux daaih naaiv, bun mbuo 12 fingx mienh duqv nyanc, dauh dauh maaih nyanc maaih hopv. Mv bung naaiv zinh nyaanh oc. Naaiv fu-loc, biangh fu-loc naaiv ninh mbuo bun zinh bun nyaanh bun fuqv bun loc mbuo ih hnoi. Nor wuov yietc zungv mbuo daaih mangc nyei mienh, daaih naaiv mienh ninh mbuo hiuv nyei, mbuo mv daaih mienh mbuo yiem go yiem fatv yiem Taiv Guoqv, Liaauh Guoqv, nor wuov, dauh dauh nor wuov duqv haiz, nor wuov duqv buatc, mv baac mbuo yietc zungv maaih fing maaih sokv, gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Biux za'yuc loz nyienx lorz naaiv oc, siem oc. Zuangx nyienx weic nzoih daaih siou hungh nyei gengh oc. Siou naaiv hungh Tien wangc weic binc aac, mbuo Iu-Mienh nyei zuangx oc. Oix zuqc oc siou loz hungh aac, buoz gengh oc fiou. Buv youz lorz zuangx baengc oc. Koiv cien aac, lorz zaangc aac, youz cing aac, ginv oc. Maiv daaih zeiz zeiz taux loz hiaangx aac, nzuonx taux win oc. Tien wangc aac, cuotv seix naaic zien cuotv nyei seix oc. Tien wangc cuotv seix gouv iuc oc, maanc oc. Mbuo ih zanc naaiv mbuo ih hnoi naaiv ninh mbuo yietc zungv daaih ninh mbuo gorngv cenv nzung, benx nzung, caax nzung, daaih gorngv zipv taux Tien Hungh, gorngv kuv fing, gorngv feix koiv longc hungh. Naaiv ninh mbuo yaac maaih cong-mengh nyei, buangh duqv kuv waac, buangh duqv gorngv maaih hnyouv tengx nyei jauv. Yaac gauh daaih zipv fing ih hnoi norm hnoi naaiv, se mbuo loz-hnoi mbuo gorngv oix zuqc liepc mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, liepc mbuo nyei 12 fingx nyei cong-mengh gorngv fing-sokv. Mbuo ih zanc naaiv mbuo ih hnoi naaiv ninh mbuo yietc zungv daaih ninh mbuo gorngv cenv nzung, benx nzung, caax nzung, daaih gorngv zipv taux Tien Hungh, gorngv kuv fing. Maaih, maaih. Laengz zingh. Yie dangx haaix liemh, yie se daaih gorngv yietc zungv buangh taux lungh ndiev mienh, la'guaih daaih houc hnangv lorqc, wuov haaix longc Tin-Hungh tengx cuotv seix siepv daaih houc hnangv. Yaac mv haih gorngv hnyouv camv, se gorngv hnangv naaic hnangv oc. Liuz mbuo deix nqa'haav deix naaic, buatc mbuo Yie yuoqv haic, zuqc nzueic deix. Yuoqv haic. Zinh ndaangc huaav deic-bung zungv lungh hnoi duqv taux muonz, lungh muonz duqv taux lungh njang. Zungv mv maaih duqv jaaix haic, zuqc hnangv naaic duqv. Maaih daaih siou hnangv. Yiem mbuo yaac daaih fih hnangv nyei, mbuo daaih deix yiem mbuo fatv daaih mbuo daaih buov dangh hung yaac fih mingh zipv fing oc. Mbuo ei jienv ninh mbuo naaic zoux. Yuoqv haic yie. O, yuoqv hnoi a'ndorm se haiz ok, haiz yuoqv. Hello, mienh muoz aac, ih zanc mangc jienv deix naaiv, hiuv duqv gorngv ih zanc yie mbuo liemh jienv taux naaiv, zoux hnyungv deix mienh muoz yietc zungv naaiv zuov jienv bieqc ndau gu'nyuoz zorqv ndau wuov zorqv fing zorqv sokv, gormx ndau wuov Tin-Hungh oc, mienh muoz aac. Laengz zingh camv oc. Hnangv buatc naaiv muangx gorngv deix waac fai? Zungv baav dorngc naaiv, zungv baav njiec naaiv nzengc nyei. Lorz aqv, gorx yie haaix daaih aqv? Yie naaiv sorqv daaih, za'gengh gorngv deix mbuo. Lorz hnyouv duqv buangh. Mienh muoz-doic, yie wuov yunh yietc jorm oc, yie naaic yaac yuoqv. Yie mbuo gorngv yaac mv ziangx. Mv baac mv duqv longc deix lauh, mv ziangx, mv lauh, mv lauh. La'horn buatc zaih. Longx nyei, longx haic, ih hnoi duqv daaih naaiv buangh wuov zaih, daaih lorz wuov Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv haic daaih. Lorz nyei duqv buatc dorc. Naaiv heuc dorc ni orqc. Heuc dorc, faam dorc lorqc. Ninh heuc caux nyei jangc dorn douz guic yaac aengx zoux zuqc muoc mi'aqv. Yie gorngv yaac heuc gorx, nqa'haav yaac heuc nauz. Baengh orn yietc zungv Việt Nam deic-bung mienh muoz-doic, Laauh deic mienh muoz-doic caux Taiv deic mienh muoz-doic oc. Mbuo nduov wuov haaix dauh yaac bun jienv waac daaih gorngv ih hnoi yie mbuo daaih nduov wuov buov hung zorqv fing zorqv sokv orqc, tov yie mbuo buov deix hung funx mbuo Việt Nam mienh muoz-doic caux Taiv deic, Laauh deic mienh muoz-doic nyei buonc nor. Ih hnoi nduov wuov mv deix buo dauh dengv bieiv mienh oc. Naaiv ninh mbuo daaih wuov Tin-Hungh zorqv daaih tengx ninh mbuo zoux gong dengv bieiv mienh buov hung funx mbuo buo norm nduov wuov deic-bung oc. Mbuo duqv gorngv duqv maaih waac nyei faaux njiec mv dauh muoc naaiv, heuc yie mbuo dengv bieiv deix tengx buov hung bun taux meih mbuo nor. Ih nzunc hnoi yie mbuo se haiz ninh gorngv taux naaic, yie mbuo se daaih gorngv mbuo lomh nzoih buov hung dorn. Liuz yie mbuo se daaih tengx jienv buov hung bun meih mbuo yiem Việt Nam mienh muoz, dongh wuov faam nor fai dauh, faam zeux wuov nor oc. Naaiv yie mbuo se buov hung bun meih mbuo. Liuz mbuo Laauh Guoqv, Taiv Guoqv mbuo mienh muoz yietc zungv, Jiex Zei Guoqv mienh muoz oc. Yie mbuo se gorngv yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv, yie mbuo se gorngv, meih mbuo gorngv taux yie mbuo se daaih ih hnoi naaiv 14 aqv. Yie mbuo buov deix hung se daaih gorngv yie mbuo yietc zungv daaih zipv fing zipv sokv nyei hnoi. Liuz yie se buov deix hung bun meih mbuo. Mangc oc. Yie mbuo buov hung aqv. Yie mbuo buov hung daaih, yie mbuo, mbuo mangc jienv mbuo oc. Yie mbuo buov daaih tengx mbuo buo norm die norm ziouh dingh. Wuov, Zong Guoqv Việt Nam mienh muoz, mbuo gorngv mbuo mv maiv hiuv mv bieqc hnyouv mangc jienv oc. Naaiv yie longc juqv diuh hung liuz aqv. Yie mbuo buov ziec daaih naaiv, yie mbuo hung longc yie naaiv oc. Mbuo daaih mbaih jienv naaiv, mbaih jienv naaiv. Yie mbuo baaix oc. Naaiv yie mbuo baaix, yie mbuo seix jienv baaix. Zuqc baaix buo baaix. Liuz yie mbuo gueic njiec mingh aengx baaix buo baaix. Ih hnoi yie mbuo tengx meih mbuo tov wuov kuv fingx kuv sokv, tov daaih bun taux hnangv mbuo Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, wuov Việt Nam deic-bung. Naaiv mbuo mangc yie mbuo baaix liuz, yie mbuo tov Tin-Hungh nyei kuv fingx kuv sokv bun meih mbuo liuz yie mbuo buov jienv naaiv. Yie mbuo buov, bun meih mbuo sen daaih yietc zungv mbuo, yie mbuo yaac duqv lorqc, meih mbuo yaac duqv oc. Bun daaih nor, laengz zingh oc. Laengz zingh oc, mbuo mienh muoz. Yie mbuo yiem go baac mv deix nyungc mienh nyei hnyouv yiem fatv nyei. Lomh nzoih mienh yiem go hnyouv yiem fatv. Meih mbuo da'faanh mv nqemh liuz, maaih ziangh hoc naaiv mbuo tov gorngv waac laengz zingh nyei oc. Yie mbuo yietc zungv haaix dauh yaac yiem naaiv, mv diuh hung naaiv, mbuo yietc zungv, mv diuh hung naaiv ndongc jiem jaaix. Mv diuh hung naaiv longc jienv jiex, mv diuh hung naaiv hnangv mbuo zoux cing-jaa, mbuo maaih in maaih zaah, gorngv mbuo lorz cien lorz ceqv. Buov hung naaiv mbuo gorngv mbuo fiou zienh gengx singx. Buov yietc diuh hung naaic, mv baac mbuo gorngv diuh hung naaic, mbuo gorngv zoux mv cuotv. Diuh hung naaic weic jienv jiex mienv nyei, gorngv longc jienv nyei jauv. Hlo faix daaih longc naaic zoux hung nyei zingh nyeic. Daaih hnangv nor gorngv deix bun mbuo muangx, yiem haaix yaac daaih gunv buov hung gunv longx, wuov daaih duqv norm gong-daqv, duqv norm zeqc wuonc. Liuz se gorngv faam dauh gorngv i joux bun mbuo, mbuo hnangv naaiv yaac nyutc jorm haic, se gorngv deix hnangv naaiv hnangv oc. Gorngv ih hnoi gorngv 14 aqv, buov hung bun taux gorngv Tin-Hungh, mbuo kuv fingx kuv sokv mbuo, mbuo taux gorngv feix koiv lorh hungh mbuo, yie dorh jienv cai juang naamh nyouz daaih buov hung gengh fingx mbuo, mbuo cui hoqc mbuo zipv laengz gorngv hungh siou zipv hungh in oc. Taux gunv buov zipv jienv laaix. Yie dangc Jiem Luang oc, yiem Oroville, Meiv Guoqv deic-bung. Gorngv deix waac bun haaix tenv meih, gorngv hnoi meih yaac daaih gorngv jienv daaih bun yie. Yie yaac la'kuqv mingh mv jangx gorngv wuov, yaac huaang daaih mv jangx gorngv naaic. Mangc gaax meih maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv, Mangc gaax meih naaic se ziu laangh fai mingh gorngv wuov cuotv gaengh fai mbuox deix yie mbuo duqv hiuv oc. Mangc gaax meih maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv oc, yie dangc jiem luangh wuov oc. Meih, yie mv baac laengz zingh meih camv nyei, haiz korv-lienh meih nyei, gorngv meih ndortv naanc lo haaix korv-lienh meih nyei. Yie mv baac wuov dauh gux wuov sieqv dorn wuov, meih nyei cai-nziex wuov mv baac ndaaih ndortv mi'aqv lorqc. Wuov hnyangx-ndiev wuov ndortv mi'aqv. Bun mbuo duqv hiuv oc, mbuox dangh meih goiv mbuo oc. Gorngv henv meih yaac daaih mbu'ziex nzunc meih gorngv nzung gorngv nyungc yie mbuo daaih buatc nzengc aqv. Meih yie daaih loc bungx meih ndorm muonz daaih bungx gorngv wuov naaic uiv mbuo, naaic mbuo taux naaiv daaih naaic, daaih mangc bangc ninh mbuo ga'naaiv daaih ziux, yaac mv haih gorngv nzung, mv haih gorngv nyungc aqv. Daaih gorngv deix bun meih duqv hiuv hnangv. Ndau wuov yie, wuov meih gorngv maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv, maaih ziex dauh dorn se gorngv bun yie hiuv duqv oc. Yie maaih biaa dauh dorn, maaih biei dauh sieqv, sieqv yaac bungx nzengc loh. Yie mbuo maaih nduqc dauh caux yie mbuo yiem biauv hnangv. Yie maaih, ih zanc yie mbuo yiem biauv nor maaih biei dauh fu'jueiv hnangv. Ziux yie maaih 21 dauh mienh oc. Tenv meih maaih mbu'ziex dauh. Hnoi yie hmuangx, hnangv hmuangx yie bungx mbuo se maaih dauh gorngv nyienz hin nor naaic, mbuo duqv meih nyei doic, meih nyei wuov muoz-doic fai mv zeiz, mv zeiz se yie yaac mv nangc hiuv duqv. Gorngv laengz zingh mbuo camv oc. Mbuo gorngv wuov korv-lienh nyei oc, meih naaiv yie mbuo daaih korv-lienh dingc aqv lorqc. Lauh haic mv haiz mbei waac-fienx aqv. Mv nzunc se aengx haiz daaih aengx gorngv deix lo haaix, daaih bun meih duqv hiuv liuz, jiex liuz mingh hiuv aengx buangh oc. Yie mv haih gorngv nzung oc, yie daaih gorngv baeqc waac gorngv deix baav bun meih hiuv duqv hnangv. Meih mv nzunc meih yie mbuo aengx daaih naaiv buangh taux wuov naaic uiv mbuo, caux jienv naaic mbuo, yie naaiv, naaic mbuo, naaic uiv mbuo naaic daaih mbuo ganh nyei mienh muoz-doic aqv. Naaiv naaic gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Yie ih zanc yie aengx gorngv deix waac buangh nzuonx wuov haav Janx-Taiv maa mbuo yietc zungv gouv dorn mbuo, ndau wuov Nauv Lai mbuo, ndau wuov ninh nyei Baeqc Orn mbuo, Uv Youz mbuo, yietc zungv oc. Gaax mbuo hmuangx doic yie naaic yiem nongx nyei fai? Yie mbuo mv bung se daaih yiem nongx nyei yaac daaih koqv caux maa gorngv liuz waac, meih gorngv meih jaaiv mun nor mangc gaax se nongx deix fai? Deix dangh yie nzuonx mingh yie daaih aengx korv meih oc maah. Gorngv nzengc yie mbuo mbuo naaiv yienc mbuo, wuov nyei nauz loz nyuonh mbuo, wuov deix guaav fun mbuo, gaax mbuo yietc zungv hmuangv doic zungv nongx nyei fai deix, mbuo aengx cuotv Facebook daaih caux yie mbuo gorngv waac oc. Loz aac, ndau wuov yienc aah, ndau wuov ninh nyei liuz aah, ndau wuov maa buoc maa nyorx yietc zungv oc. Gorngv nzengc yie mbuo naaiv. Yie heuc Naaiv Nyuonh oc. Sai-den oc. Ba'gaang laangz, hueix daav luangx laangz. Wuov jiepv fin oc, domh mienh mbuo yaac jiepv fin oc, jienv mbuo yaac san waac naaic. Liuz yie gorngv joux waac. Yie wuov jiepv fin oc, domh mienh mbuo yaac jiepv fin oc, jienv mbuo yaac san waac naaic. Liuz yie gorngv joux waac zuqc naaiv maengx wuov Janx-Laauv deic-bung Hong Saa deic, bun wuov ong-tenv hin. Wuov yie naaiv bung se daaih se longx nyei, benx deix mienh gox mienh aqv. Naaic mbuo tenv mbuo yiem bung se longx nyei fai? Yie buatc naaiv hnoi yaac buatc mbuo, buatc meih cuotv wuov YouTube daaih, meih baaux nzung mbuo ndongc maaih gorngv, ndongc muangx meih nyei qiex mangc meih hnangv. Liuz ih hnoi naaiv ninh mbuo, yie gorngv deix waac jienv naaiv bun meih zuqc mingh, yie mbuo se daaih maaih bung maaih hnyouv jangx taux meih nyei lorqc. Mbuo yiem wuov zinh ndaangc, domh nzoih wuov yiem biei zueiz laangz wuov yaac dongh wuov meih nyei maa daaih nongc meih gorx wuov, yie mbuo yaac biaux cuotv wuov Sainyabuli mingh. Liuz nqa'haav se daaih mingh nyei lorqc, yie mbuo mingh faaux njiec zoux saeng-eix, faaux cuotv jiex norm nunc jiex Hueix Sunv laangz, jiex wuov, jiex Hueix Sunv, Hueix Aang, ndau yie mbuo daaih faaux njiec nyei, mv baac norm ziangh hoc meih corc faix orqc, meih corc faix se daaih, daaih corc gaengh hiuv aqv, yie mbuo yaac gaengh hiuv meih, meih corc faix nyei. Meih maa nongc jienv meih gorx liuz, nqa'haav se buatc wuov hnyangx kuei yienx nzuonx mingh ziux se buatc ziux meih, buatc meih gorngv deix waac haic, gorngv meih tenv hin naaic, yie mbuo se yaac hiuv meih nyei. Gorngv meih bung meih yaac Gorngv meih nyei wuov m'jangc dorn yaac ndortv mingh nor orqc, yie mbuo yaac korv-lienh meih nyei deix yaac se daaih longc mangc meih fangx hnangv, yaac mv duqv gorngv yietc joux waac bun meih. Ih hnoi naaiv se daaih, ih hnoi naaiv se maaih ziangh hoc longx yie se daaih gorngv deix dien hiuv naaiv buangh doic se daaih. Taiv naaic naaiv yie Meix San, Meix San Waac Nziex wuov oc. Nyei hnoi yie korv waac caux meih gorngv phone wuov. Liuz yie buatc korv-lienh meih nyei, liuz yie haaix zanc hnamv bieqc hnamv cuotv haic, hnamv taux maaih hnyouv juix i ndorn nyaanh bun meih naaic yaac mbuo duqv haaix nor juix, mv baac ih zanc yie mbuo taux naaiv naaic naaic youz, naaic dorngh youz gorngv ninh laengz tengx juix naaic, yie mbuo se ziux yie mbuo fangx bun meih mangc jienv liuz, yie mbuo bun i ndorn nyaanh bun naaic youz mbuo tengx juix mingh bun meih oc. Ndau wuov yaac mv maaih camv, bun 50 ndorn meih dorh mingh maaiz deix baav wuom hopv lo haaix hnangv, yaac mv maaih camv. Haiz korv-lienh meih nyei, gorngv ganh nyei fun doic, haiz gorngv guaav mingh, yie mbuo yaac haiz korv-lienh meih nyei, se yaac mv maaih camv, bun i ndorn meih zoux liouh maaiz deix baav wuom hopv oc. Naaiv nyei juoh oc, naaiv juoh mbuo duqv naaiv nyei juoh duqv wuov, baeqv mbuo duqv naaiv, naaiv yie mbuo i juoh nziex. Hnangv naaic yie wuov yie gorngv deix waac buangh meih mv baac yaac mv gaengh buatc jiex doic lorqc, mv baac yie se daaih gorngv mbuo ganh nyei fun doic mv baac haiz meih gorngv meih guaav mingh mv baac haiz korv-lienh meih camv nyei oc. Yie naaiv duqv wuov loz waac nziex wuov dauh wuov oc. Yie mbuo i dauh, yie naaiv loz waac duqv naaiv, meih nyei loz waac youz duqv naaiv oc. Gorngv deix waac buangh meih hnangv nyei wuov haiz meih guaav mingh mv baac yie mbuo korv-lienh meih camv haic oc. Hnangv naaic mbuo mv buatc jiex meih mv baac haiz daaih gorngv mbuo ganh nyei mienh muoz nor haiz cuotv meih mv baac yie mbuo korv-lienh meih camv haic oc. Naaiv yie wuov yie yaac zeiz yie mbuo i juoh nziex, yie mbuo yietc dauh bun naaiv 50 ndorn meih, yie bun 50 ndorn, nyei San nziex bun 50 ndorn. Yie mbuo i dauh i juoh nziex yietc baeqv oc. Se hnangv gorngv deix bun Taiv meih duqv hiuv. Liuz ninh nyei wuov haiz mv buangh buatc jiex meih mv baac yie mbuo haiz gorngv mbuo ganh nyei mienh haiz yie mbuo duqv korv-lienh meih camv gorx, ninh wuov haiz meih nyei qiex gorngv nzung yaauc gorx, yie mbuo zungv haiz korv-lienh meih camv haic oc. Hnangv naaic ninh nyei wuov yaac mv haih buangh doic, ninh nyei wuov buatc buangh qiex hnangv, buangh meih hnangv. Se gorngv nzengc naaiv meih goiv, meih aac, wuov hnoi maengc longx nyei korv wuov Taiv yaac duqv taux meih gorngv i joux waac. Mv nzunc meih buatc yie mbuo oc, meih naaiv yie mbuo San Miangh naaic wuov, meih gorngv meih San Waac Miangh wuov, ndau wuov, mv nzunc naaiv duqv buatc aqv. Mienh muoz ziex dauh, mbuo yie naaic deic-bung mbuo mv baac jangx mbuo camv nyei oc. Yie Jiem Yunh wuov, Waac Sou nyei dorn, dorn hlo wuov, loz waac nor, mbuox gorngv joux waac buangh Taiv mbuo, buangh meih nyei buatc cuotv wuov ndau wuov, duqv tupv wuov buatc meih baaux nzung haiz yaauc nyei, gengh se diuh yaac haiz gorngv haiz liuz, haiz jangx camv nyei. Meih nyei die heuc Jiem Sekv wuov guih Jiem Hin nor. Yie mbuo zanc juangc laangz yiem fatv nyei biaux cuotv ໄຊຍະບູລີ mingh camv hnyangx haic aqv. Mv buatc deix zanc cuotv naaiv nyeic guoqv daaih, mbuo yaac mv zanc mv caux yie mbuo daaih, caux yie mbuo ganh daaih hnangv. Yiem naaiv se haiz jangx caux meih camv nyei, meih nyei m'jangc dorn yaac gorngv haiz mv yiem aqv nor. Bun meih ganh hnangv, yie mbuo mv baac haiz korv-lienh camv nyei. Hnangv nor gorngv deix mbuo naaiv bun meih duqv hiuv oc. Wuov hnoi caux meih gorngv phone mv baac yaac mv jangx naaic gaax meih maaih ziex dauh fu'jueiv aqv. Hnangv naaic dieh hnoi meih aengx gorngv jienv daaih haiz liuz nyei, meih gorngv jienv daaih bun mbuo muangx oc. Naaiv nyei yie caux ninh muoz-doic oc. Ninh maa caux nyei die i muoz naaiv, yie mbuo daaih yie mbuo mv bung dangh sui mienh naaiv, mv baac nyei muoz-doic. Nyei dorc taux naaiv buangh jienv ninh, ninh bun duqv 50 ndorn nyaanh, ninh gorngv heuc yie tengx fungx nzuonx bun Taiv nor oc. Naaiv oc, hitv deix yie daaih fungx nzuonx bun Taiv. Naaiv 50 ndorn, aengx zorqv 10 ndorn caux jienv naaiv, yie mbuo i juoh nziex baeqv oc. Ok, naaiv ninh mbuo i juoh nziex ninh mbuo bun 100 nor, ninh nyei juoh bun wuov 50 liuz, dorc meix bun 50 orqc. Tiv dangh ninh aengx zorqv 10 ndorn zorpc jienv duqv 100 ndorn oc. Hnangv nor mbuo diev mingh bun meih maaiz wuom hopv hnangv lorqc. Taiv naaic haiz hnamv haiz meih nzung kuh muangx gau, hnoi-hnoi muonz muangx meih nzung, haiz mingh haiz muangx meih nzung haiz kuh muangx gau. Haiz korv-lienh meih camv nyei, liuz yaac mv maaih camv bun i ndorn meih mingh maaiz wuom hopv hnangv oc. Taiv naaic. Haaix dauh nyei? Wuov Taiv Hin naaiv, se nyaam ganh gorngv naaiv. Haaix dauh kang ganh. Mbuo daaih, ninh mbuo yaac mv buatc jiex mbuo lorqc. O, se nyaam aqv, lauh haic lorqc naaiv. Ok, gorngv deix waac bun tengx. Ok, naaiv bun, mv maaih camv bun lorqc, bun 20 ndorn hnangv, bun nzuonx mingh mbuo maaiz baeng-baqv wuom hopv hnangv oc. Ndau wuov yaac mv buatc jiex ndau wuov. Naaiv juoqc nyei sieqv oc, naaiv juoqc nyei sieqv, nyei sieqv hlo, nyei sieqv hlo oc naaiv. Sieqv hlo dongh daaih. Ok, nyei maa hiuv duqv mbuo nyei ndau wuov bun baeng, bun ndorn-baav mbuo hnangv lorqc, ndau wuov mv maaih camv bun. Laengz zingh maah. Ok, taux naaic yietc zungv 220 ndorn oc. Ndau naaic ndau wuov, mbu'ziex joux ndiev tov gengh fuqv biaux taux zunh jiem orv meih aqv. Zoux baan mienh. Wuov tengx zoux dorc muoz-doic lorqc. Diex hnoi buatc se lorz deix doic maah, mbu'ziex joux ndiev tov yie caux baac meih wuov. Maiv naaic yie duqv wuov faam fuqv wuov, loc caux meih gorngv waac yiem phone wuov, meih gorngv heuc yie daaih naaiv, heuc yie gorngv deix waac bun meih muangx. Ih hnoi yie se maaih ziangh hoc daaih naaiv nyei, jangx wuov ndiev laaih mienh camv nyei yaac mv duqv gorngv waac bun meih. Ih zanc naaiv zuov lamh baac yaac mv maaih mienh camv maah liuz. Meih gorngv heuc yie daaih naaiv se gorngv deix waac bun meih, mbuox deix meih nor. Ih zanc naaiv se tov naaiv daaih mbuo tengx yie ziux deix gorngv deix waac ih jiex bun meih oc. Dinh hnoi mbuo bungx cuotv meih buatc se zeiz dongh yie oc. Meih gorngv heuc yie gorngv deix waac ziux deix fangx bun meih muangx nor. Manv naaic yie haiz, Manv Hinv, yiem wuov Taiv deic, yie mv hiuv duqv ninh laangh mbuox heuc haaix nyungc. Manv Hinv wuov oc, meih yiem Janx-Taiv deic-bung wuov, yie caux meih zoux doic daaih. Meih gorngv heuc yie daaih naaiv gorngv deix waac bun meih muangx nor, mv haih gorngv nyungc camv gorngv nzengc naaiv oc. Ninh zungv mienh muoz ih hnoi kuv hnoi kuv ziangh hoc longc hnyouv gau duqv daaih buangh nyei, wuov gorx-saan nyei sieqv oc, Morn Zaih oc, wuov bun ninh gorngv jiex waac buangh mienh muoz-doic oc. Morn Zaih, yie haiz wuov gorx gorngv mbuox yie se meih daaih naaiv lorz buatc Tin-Hungh Diex Tin-Hungh maac daaih liuz, meih daaih tov ninh mbuo tengx meih wuov doqc sou nyei jauv-louc liuz, meih daaih buangh liuz ninh mbuo, ninh mbuo haih tengx duqv meih nor. Yie oix meih gorngv diqv dien bun lunc mv baan naaiv duqv hiuv gaax wuov Tin-Hungh Die, Tin-Hungh Maa naaic hnangv nor tengx duqv Morn Zaih. Meih gorngv yie mienh fai? Gorngv mienh, mienh mv haiz hiuv mienh ni, meih gorngv yie. Yie daaih, yie heuc maa caux die caux wuov Nyanv Youz, ninh mbuo heuc ninh mbuo buov hung bun yie, yie zoux wuov nyei NCLEX mingh nursing, and then yie mingh zoux nyei test for my licensure. And I came here in the morning. I failed the first time, and then so I told them to come and pray for the second time, and then I got my license after I went to go pray that morning. And then also I came a second time to pray for my internship when I went in for an interview. And then I came the day before my interview, and I got it after that too. So. Ok, zuqc ninh gorngv joux waac liuz mbuo aengx tov ninh gorngv dien mienh waac bun duqv wuov hiuv, bun duqv wuov Taiv deic, Laauv deic, Việt Nam mienh muoz-doic hiuv janx waac wuov oc. Gorngv, yie daaih tov Tin-Hungh. Daaih maiv gorngv bun yie mangc. Naaiv se ninh gorngv mienh waac yaac mv nangc ndongc haaix, mv baac se daaih gorngv mienh waac duqv nyei lorqc. Mv baac ninh liemh zeih gorngv, ninh gorngv cuotv ninh gorngv, mbuo die maa mbuo caux jienv ninh dorh jienv ninh daaih naaiv tov Tin-Hungh, ninh oix sengx norm test naaiv nzengc maiv ผ่าน. Ninh mingh sengx daaih ผ่าน mi'aqv. Aengx zoix nqa'haav nzunc aengx mingh sengx yaac daaih aengx ผ่าน fih hnangv. Liuz ninh longc hnyouv haic. Liuz ninh daaih naaiv daaih gorngv buatc gorngv, o, naaiv Tin-Hungh naaiv gengh tengx duqv ninh camv haic. Ninh hnamv nyei jauv ninh hnamv gau, nzauh gau zuqc bueix mv njormh. Liuz aqv, se test gorngv i nzunc nyei jauv daaih nzunc nzunc ผ่าน, nzunc nzunc duqv ninh daaih ei ninh hnyouv hnamv wuov, ninh daaih duqv hnangv ninh hnyouv hnamv wuov nyei aqv. Ok, nyungc before naaic meih fail i nzunc naaic meih mv gaengh daaih buangh Tin-Hungh zeiz? No, so yeah, after I finished my nursing degree, I have to study for my license, and I went the first time. The first time, paid for everything, and then I failed the first time. And then I had to apply for the second time. And then when I went to go take the second time, right before I went in, I came in the morning, like 7:30 in the morning. And then I told my dad to come with me to pray, and then I told Uncle to pray for me. And then I probably went in for my testing at 10 in the morning, and then after that, I felt a sense of calm, and then, you know, and then I felt good. You passed, you passed the test. So, and then, yeah, after 2 days later, I got the notice that I passed. Good job. Daaih naaic gorngv deix gaax, jaa-ndie-baeqc ninh gorngv deix naaic. Ok, naaiv Morn Zaih naaiv ninh yaac mienh lunx mienh oc. Ninh nor ninh gorngv mienh waac mv nangc junh nor, ninh gorngv janx waac naaiv yie tov faan deix mienh waac oc. Ninh gorngv Dongh wuov ninh dongc ziangx sou liuz ninh daauh nzunc mingh sorpc zorqv ninh nursing wuov orqc. Liuz nor ninh mingh sorpc gau yaac mv paanc. Liuz nor da'nyeic nzunc aqv nor ninh oix zuqc sorpc maah nor maaih jienv napv nor orqc. Liuz lungh ndorm nziouv nyei ninh heuc ninh maa ninh die mbuo caux jienv ninh youh diex mbuo daaih taux naaiv Tin-Hungh dorngx daaih tov Tin-Hungh tengx ninh. Ndau wuov ninh oix zuqc mingh tengx norm test sorpc gau paanc mv paanc nor liuz, tov liuz Tin-Hungh aqv. Lungh ndorm jienv mong keng daaih tov liuz, 10 mong ninh mingh sorpc, sorpc liuz paanc mi'aqv nor oc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo duqv hiuv. Naaiv tengx duqv camv nyei lorqc. Gengh mbuo gorngv buov hung gorngv tengx gorngv, mbuo gorngv oix zuqc nungc fing nungc soqv nungc gorngv Tin-Hungh tengx nzunc naaiv gengh duqv gorngv fu'jueiv nyei hnyouv hnamv wuov. Ninh gengh doix ninh hnyouv hnamv wuov nyei, ninh duqv hnangv naaic nyei. Nyungc gaax meih maaih hnyouv gorngv bun taux mienh lunx mienh dongh wuov maaih struggling same problem wuov, ninh mbuo daaih naaiv fai hnangv nor mbuo. When you have a faith in something, like, you know, when you have a faith in something, you know, you don't, like, just keep believing in it. Ok, baeqc meih. Naaic taux Muangv Zaih orqc, naaic gaax ninh hnangv gorngv nduov wuov mienh muoz-doic mbuo hnangv gorngv doqc sou yaac zeiz, zoux gong zoux hnyouv yaac zeiz orqc, buangh zuqc nduov wuov jauv-ngau la'haaix fai zoux daaih bun mbuo mv hungh heic wuov, naaic gaax haaix nyungc haih nduov wuov gorngv daaih tengx duqv mienh longx mienh, mbuo mienh lunx mienh bun mbuo jorm hnyouv nduov wuov bun hnyouv qaqv mbuo. Ninh gorngv hnangv gorngv mbuo maaih nyungc jauv mbuo sienx jienv yiem mbuo fim nor, ninh gorngv zoux mbuo hnyouv gauh fong yongh deix, aengx gauh yaauc deix nor, hnangv nor gorngv. Ih hnoi meih gorngv waac ndaaih faix gauh hiemx yie nduov mbui. Ok, laengz zingh, laengz zingh. Good job, good job. Mienh muoz, la'horngv buatc longx nyei fai? Longx nyei lorqc. Yie haiz hnamv haiz zaih zungv lauh haic mv buatc, daaih naaiv nor caux daaih buangh meih aqv. Yie haiz naaiv gorngv daaih lorz liuz wuov Bienh Hungh nyei aqv. Daaih lorz mbuo Tin-Hungh liuz buangh mbuo hmuangx wuov muoz-doic, buangh za'nyaam mbuo lauh haic mv buatc aqv. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx duqv buatc mbuo naaiv gorngv. Longx hnyouv fih hnangv nyei. Buatc mienh camv gorx daaih muonh gorx aqv. Mv nzunc zungv camv lorqc, ba'hnoi nzunc camv haic. Naaiv jorm deix. Jorm deix. Ih hnoi duqv buatc meih haic naaiv gorngv. Ok, nyei hnangv nor laengz zingh oc. Longc norm dunh njaangh yietv biei, daaih yietv zuqc sengx liuz, longc buo norm jaax dauh luoqc dingc dunh yunh njaangh biei yiem dingc, mbuo dingc duqv yiem yaangh. Daaih nyungc dunh njaangh, daaih baav nyungc dunh yiem mbuo, mbuo maaih lingh singx ndie maaih qaqv maaih dingc duqv yiem singx aqv. Sengx dorngh hlen aqv, longc dunh yiem yietv biei, hnangv nor yie dorh mingh taux lingh zienh lingh singx gorngv duqv, singx zaangc mbuo duqv laemx nyei nor, longc duqv nor aac. Gorngv nzuonx naaiv la'kuqv mienh muoz-doic nyei fienx sorng mv duqv dapv. Yiem wuov ndie Richmond oc, Bienh Fuqv Mengh caux wuov Muangx Zou oc, ninh mbuo i hmuangv donate daaih naaiv, ziex hiuv dapv jienv naaiv nyei. Ih zanc naaiv maaih mienh muoz-doic mbuo yaac gengh hnamv dungx maiv lamh kaux. Mbuo ganh nyei yaac mienh yaac maaih nyei. Maaih deix ninh mbuo fu'jueiv hiuv nyungc, maaih dauh kaux mienh gorngv, da'naaiv maaih da'naaiv yie tengx meih. Yaac mbuo mienh mbuo mingh dauh. Aeqv, mbuo nyei nor nor daaih, ih zanc naaiv mbuo hnamv duqv, mbuo mingh nqoi zorqv jienv wuov, nyic hnoi wuov meih gorngv heuc bun baeqv nyaanh ninh mbuo naaiv donation bun ninh mbuo, bun wuov manv daqv nyei buonc nor wuov. Aeqv, ih hnoi naaiv yie mbuo daaih daaih naaiv dapv naaiv mborngv oc, naaiv 100 oc, naaiv meih nyei buonc. Yie dapv naaiv oc. Mbuo lorh mbuo, mbuo hnamv nzengc aqv. Yie siangx mbuo ganh nyei biauv zoux mv mingh, mbuo cingx daaih oix zuqc norm dorngx domh. Ok, mienh muoz, ih hnoi nyei aamx video jauv dorngx nzengc mbuo naaiv. Naaiv mienh muoz camv gorx, laengz zingh duqv daaih aamx. Norm video se dorngx nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz aac. Ih hnoi mbuo buangh doic yiem wuov YouTube. Domh nauz, zuqc ziux domh nauz. Ok, domh nauz aqv. Laengz zingh oc, mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih ziux. Liuz mbuo yietc zungv maaih zing maaih sokv maaih Tin-Hungh nyei fing. Nzoih maaih gitv maaih leiz longx oc. Njang fing yaac ziux, kuv fing yaac ziux, njang fing yaac nzie, kuv fing yaac nzie oc, nzie jienv mbuo zinh. Bienh Hungh mbuo yaac tengx jienv, gorngv ninh mbuo zuangx ndiangx koiv, Hungh mbuo yaac tengx jienv oc. Ok, nzuonx loh. Nzuonx loh, qiemx muoz. Haaix nyungc? Jiex naaiv daaih. Haaix nyungc? Mv zeiz. Doqc sou kouv daaih tov lorz Tin-Hungh nor, ninh gengh tengx duqv nyei oc. Doqc sou aengx gauh haih ka'naaiv gauh yaauc. O, yie mbuo mi'aqv loh, qiemx muoz. Buatc jiex. Nzuonx loh. Naaiv. Mv buatc dorc ni? Mv buatc aqv. Nzuonx loh, domh nauz aac. Mingh ndau Happy Garden wuov, tangx gaax, domh nauz. Domh nauz. Buangh jiex siang oc, mbuo jiex siang. Laengz zingh mbuo ih hnoi duqv buangh doic. Nqa'haav se maaih dauh oc. Mv buatc dorc ni? Buatc nyei. Ok, mv buatc dorc nor, yie njiec daaih mangc dangh juv gaax. Duqv maaih dauh juv ndau, yaac tien gauv naaiv. Cingx buatc dangh naaiv, mangc daaih tien gauv gaax jiex haaix mi'aqv. Tien gauv. O, mbuo ih daaih lorz hnamv buatc doic zeiv. Qaqv zienc deix maah nyei. O, duqv gaengh, duqv gaengh. Hauv, yie mbuo mienh muoz-doic gaax, yie mbuo la'haiv buatc doic. Ih hnoi kaav bangc wuov Tin-Hungh Diex, Tin-Hungh Maa dorh yie mbuo daaih buangh doic yie naaiv wuov hungh dorngx oc. La'haiv mv buatc loh, duqv mbu'ziex hnyangx mv bei. Maaih kuv fing kuv souv mbuo se daaih duqv buangh doic nor maah, mienh muoz daaih daaih yiem longx. Mbuo ih hnoi maaih ziangh hoc longx se daaih duqv daaih buangh doic nor maah, longx nzoih daaih. A'ndorm ninh buix jienv sorng-buix nzenc jienv liemh mv duqv aamx oc. Hitv ninh jaiv nzenc daaih aamx. Ok. Daaih mangc daaih naaiv tien gauv. Tien gauv aac, yie mbuo nzuonx loh. Hello. Mangc daaih meih oc. Ziangh horngh hnyangx meih aac. Nzueic haic, ziangh horngh haic meih. Mbuo nzuonx aqv, ok, meih ziangh horngh nyei oc. Bye bye. Ninh yuoqv daaih maiv dorngx bieqc ong diuh hnangv nangv haaix niaa naaic. Bye bye. Wuov ninh ngaanc norqc daic. O, ninh ngaanc norqc, jiex dorn mbaac. Bye bye. Hnangv nangv haaix ninh hnangv bieqc laangh niaa naaic. Ok, bye bye, ok. Dih hnoi mbuo daaih buangh oc. Bye. Bye bye. Yie ciev buatc dien, ciev buatc dien, yie mbuo dangh gaengh duqv buatc. Longc zoux nyaam aqv. Zoux nyaam. Maaih dorn puix, maaih dorn puix nor daaih. Zuqc maaih dorn ga'naaiv laac. Thank you oc. Nzuonx naaiv mienh aac, buatc jiex. Yietc jorm nyei oc. Horn daeh horn waac ninh. Horn daeh horn waac. Mienh muoz-doic buatc faang kuv dorc nyei daaih oc.